Karbi tangte Karbi pu pen sit-in demonstration on PGR VGR Eviction Alliance Karbi Students Association mate KSA atum pen kachesong ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Baithalangso ahithi along Karbi tangte Karbi pu kachinghon ajoine pen kachesong arsikjit pen jaimek kedengpon along penang an kethe kiding atum pen Karbi arat kachinghon ajoine akhi adat chepidun pen kachesong along cherap chetodun rinti. Bangso kachesong amei along pen klardak pen nangpachinidunsi Karbi Anglong arat akesung alam tame nangpachinidun. Lasonsi kedamtang tarpangthek ketarpon, Kheroni along ketarpon lake thangnatthu ta ardi ave puta nangpachinidun. Angton pen alam arjuthu-ik sinang. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. BJP nang bangso PGR VGR kachesong, patun vek nang, Karbi kachesong pai vek nang, Karbi tangte Karbi donmarlo, nanglitum, nangli chipi thip pen, labangso PGR VGR along le along ke do ke che ke do, aso teman thale le nangji, pulo tangte nanglitum. Labangso PGR VGR kachesong abang ke BJP nangji donmarlo. Nang pen bomlo mati ho. Nang pen bom si, ini ma plong ta, nang abi bomlo ke. Nangli kopi aning kachethe pen tong labangso chatai along kepijor-dun-iklo ne? Neli kepi abangke nangtum ran, ya, havar hapat, Karbi Anglong aphan kachesong, Karbi Anglong birang rang lo la. Son ma, vire vidadi, nangliphan kemesen son ma. Ato aphan di, nanglitum keduk tu, latum kat nang keduk tu. Ini, anu keduk tu. Ato, itu mata penting. Nangli ke nara sorik ne? Neli dak Baithalangso Maisam. Nangli men lapen nangli rong? Kachesong, bangso PGR VGR kachesong, patun vek nangji pu kachesong, anta nelitum aphan ardi nangpipe. Kopi lo nangpipe, pulo tangte nelitum ke Karbi kali ma. Mate nanglitum aphan council ke do ke Karbi kali ma. Nanglitum cuma apa? Lasi nelitum bangso pini, det det bangso PGR VGR along le phalele nangji. Kete ke bangso mate. Bang akhai atum aphan, labangso along le ke atum aphan phalele nangji, bang aphan kachesong nelitum bang det det bang aphan det det. Bokulia kachesong nelitum, Dongmukak kachesong, Dongkamukam kachesong. Lapen aning aning atum nelitum chesong, lapen bangso kachesong nelitum, mechang kachesong nelitum labangso pini, penang pake kachesong nelitum chesong tripo, lapen nelitum chesong tripo. Lapen nelitum, labangso, labangso, aklam along, labangso PGR, VGR. Jasemet pen pini ke Karbi Lo Charli Asong lapen Alliance labangso organization pen chingrum lo lapen Karbi, jasemet pen Karbi lo. Ta pini Vothatlangso along tangte neli apharman si labangso cheroktok amei. Mate la PGR VGR alongle along aron ri pen kedo keche kebe aso, alanglitum aphan arli nangji pu labangso agenda ati mate athepi en pensi kachesong abang vangbom lo. Pini arni an labangso awareness camp kepati abang long throksi lo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke ithevet ta, thang alam ta ave je, chesong, nangtum chesong nangnelo, ban itum nangpechun bibok puta, alangtum nangkehumri nangkehumpat ta ave. Lasi labangso kahumri kahumpat avedet abangke nelitum ning oi-e, atik nelitum Karbi avi dotik, nelitum achethe dotik, labangso PGR VGR alongle jasemet pet ke Karbi akhei atum si, nelitum methang alang, nelitum methang ame, methang atomon, sitame jasemet pet itum alang, itum atomon, itum ame, labangso alang atomon itum jongsi chichu longle, methang si labangso atomon chichu longle, methang si labangso ame alang te itum jongsi chichu longle, chichu longle pulo tangte bang apharman kali ke lake. Pini ilitum pi apotsi eviction haihedet ma pu alamthe charjudam ma. Pini arni pu-an, ni, chiklo kangthim kangthim pini chiklo jon throksi nerkep nangplengtanglo. Sa Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke amek kejang asonsi mandet. Athe langdamlo nang, je latum high power committee pen kechenglo, kaprek kaprek kachingvai ansi apor papadamdet. Keklem abang avedet. Kachingvai si patherong. Si Karbi Lo Charli Asong lapen dak ongdung asong atum pen kachiningri alam ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan nanglitum kachingvai abang pa-ong-edera akam akam abang le pa-ongnon, lapen nanglitum mathari pini dak kachesong along klam along kom-ek ta isa, lake jasemet pen nelitum Karbi akhei aphan Karbi arat aphan parjuje, si apor kedo komane joi kejoi aphan atum vangnon chesong rap pen lonang pu labang ke isi awareness asonsi do pado. Pini ladak det kali along along pini Karbi Anglong atok ano ta labangson a-programs abang labangso VGR VGR labangso kachesong nangji, amedeng thu nangji pu labangso aphan ilitum abang ke arong arong ta ponji. Si labangso kachesong abang nangkhang un-elo Autonomous Council asor sitame chunche tik, nanglitum eviction se tik abang kachesong abang ilitum abang ke thirthip pensi chesong ponbompo. Mo nanglitum eviction komantu si eviction kechengji ma, halabangso eviction arni te kachesong ta lasi kangton. Lasi labangso aphi jongsi nangtum jongsi klemkledet pulo tangte Karbi Anglong lason amunsam si nangpangjapji je Karbi Anglong kachesong ke akapadiusi lo, imut chedong prat si chesong pu laso arni abang ke. Lasi komatne komatne abang pi asong jap posong jap pi apran ke nahok dokok pulo tangte labang ke Karbi Anglong Autonomous Council si adai areng abang che-en vek nangji pusi netum labangso media ahongjai pen ningje daklo, lapen kachesong asong jap po atum aphan kadokave abang nangnam un-e, komatne komatne aphan nangnamdet pulo tangte halabang kenamdet abang ke Karbi avi kalilo, lapen dak songja do-an sitame itum kachejor asongja kali, itum chesong thip pensi labangso PGR VGR pachun vekji. Si nanglitum pini karju lang malam lale, pini karju do tangte. Si jasemet abang ke pini ke Vothatlangso lo, la kedamtang ke laso dak abang ke la PGR VGR amen pen kachesong abang ke sangsepinlo pusi dambomlo. Sitame la non rong aje dokoksi, rong aje dokok la Karbi jutang kachepathe ta hala ta jutang kacheraikom ta hala ta isi kachesong apotsi la jutang asong ahin pen labangso ka havar Karbi Riso Nimso Rong Aje halaso dak di dokoksi la angbong along la sapso iru ini laso ke dak dokoklo. Lasi non puthot pini Vothatlangso lo, pini pen pen Vothatlangso lo, lapen non akeleji lang 10 lapen 7 abang Hamren lo, lapen 14 lapen 15 abang ke Jirikinding. Lasi Karbi Anglong atok ano si lapusi isi awareness asonsi isi kachethan, kachehang, kachepha asonsi pinchonglo Karbi Anglong atok ano lapusi dambompo. Pini ladak abang phlikep phokep si do, itum rat phaphe, rat phaphe tame itum rat aphan kachepaklang, laso kachesong abang mepme lapen sangse lapen lapusi ingdangbomji pu lasi labangso kachesong jasemet ke kachepha. Lasi nanglitum achatai pen ethevet si neli ka kipu kangtunglo, kaprek alam nelitum chethanpiklo, penang alam pangdaklo. Lasi jasemet labangso akachesong along nelitum kipu kangtung abang ke la High Power Committee along kedobom abang pu atum si nelitum kipu kangtung. High Power Committee along kedobom atum dak pini dak akehai Tuliram Ronghang High Power Committee along kedo ke mo eviction chunchedet pulote hala eviction chunchedet aphi anta aphi chunchedet pulo tangte adai ke akehai Tuliram Ronghang ke High Power Committee along donoi aminoi ke adai ke alanglitum dovekpo. Lasi mo arnisi jongsi labangso a-eviction jongsi chunchedetlo pulo tangte penang dak Karbi Anglong along ning ketheklong asong japo atum hadak dak do. Akehai Holiram Terang do, akehai Elwin Teron do, akehai Dhorom Sing Teron do, Karbi Lo Charli Asong along amei pu Mirjeng Kro kehai kedo. Lasi alanglitum ason son mo jongsi PGR VGR eviction chunchedet pute alangtum adai enji ma. Lasi High Power Committee keseng helo non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum akechokche abang ke alanglitum si raidet asonlo. Pini High Power Committee along kedodun kok ajoine si kachesong dak katikup dokok asonlo. Pini High Power Committee along alanglitum kedokok ajoine si pini ke kopine ason bak jongsi kechokche atum aphan pu Karbi Anglong Autonomous Council kachari Tuliram Ronghang kehai pen chenglok, Team Karbi Anglong pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council authority atum aphan jongsi kopine ason bak jongsi pu pulo tangte kaita archak abang ke High Power Committee si archak asonsi non abang doronglo. Lasi hak kecheng apor ta nelitum pu High Power Committee seng si ahut damrang na pu High Power Committee keseng ke lake isi okdai si manji. Lake isi okdai si manji lapen akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum ke kachepachong achatai si lake pinchongchot High Power Committee ke pu. Lasi pini non ning chiklo jon 78 nangplengtang rok aphi High Power Committee keseng pini kopilo ale do ke. Lasi High Power Committee along kedo atum anta alanglitum ta hadak pen chehek sra nangbarik noi kachesong aklam along abang ilitum abang arjap rapet si itum dak chesong nangjaik noi ilitum aphan. Lapen jongsi alanglitum nangbar belang, vang belang pute komantu ana alanglitum High Power Committee along do ke. Lasi High Power Committee kelong kedo atum ta High Power Committee abang dissolve nangpo, hadak High Power Committee kedo nangji akenangsot masi ave. Pini High Power Committee kenang kopilo kedo ke? Council along eviction cell dolo. Pini haladak authority atum dak secretary atum do, dak CM atum do pulo tangte, pini haladak ke eviction cell dolo pulo tangte kopine documents pen chenglok, kopi mama angdeng pian abang council atum alongsi aro rim hadak do, alangtum si klem dampo. Hadak High Power Committee kenangsot ave. Lapen Pini High Power Committee along nangli ke High Power Committee along a member lo de pu nangli jokpon thot chot ke haladak abang ke thangnat ta ajakong ave. Pini jong hele High Power Committee pusitame pini akehai Tuliram Ronghang kopisi kaningje ma? Halaso atengsi mei riponbom, phaponbom. Lasi High Power Committee atum along kedobom non ajak asong japo atum, alanglitum ta labangso along abang kamatha kaparsik pado pen hadak pen nangpar serakji aphansi nelitum nangchonigriklo. Kali pulo tangte khei kesung ajoine pen, longri ajoine pen, Karbi aman peng, Karbi akhei along, Karbi avi aphi, Karbi atum amekkri meklang ajoine pen ke alanglitum non High Power Committee atum aphanta arbok nangkokpo, pu nangkokpo, ningje nangkok, hala abang ke non apor Karbi atum khei isi angbong atum kachipu kachiningje abang hala abang kading hai. Lasi nanglitum achatai pen klardak pen labangso abangsi Karbi Anglong arat aphan pachini tung nanglitum ahin pen. Accha sir, labangso ajai mek along Doctor Tuliram Ronghang Kheroni along banner kachedardam la ko-an ahok lo sir? Ladak Phelangpi along abang ke PGR VGR pu adim along abang alanglitum hadak flex tarlo. Isi flex tarlo, tar pangthek tarlo, sitame labangso flex, labangso tar pangthek abang ke alanglitum pini ketar pen mat alomso aphi abang sekdak. Labang ke Karbi aphai aphan kelang plotlo, akehai Tuliram Ronghang aphansi kelang plotlo, Karbi aphansi kelang plotlo. Lasi halaso along abang ke ilitum abang lasi pulemdetlo, pini ladak kachesong ke ilitum komat aphan kapinrem kangtung aphan kali, pini ladak kachesong ke Karbi aman apeng abang donangpo, Karbi arahi abang donangpo pu aphansi ilitum kachesong. Pini ladak kachesong komatne akehai Tuliram Ronghang aphan keberji aphan kali, komatne Jotson Bey aphan, komatne kaprek kaprek aphan keberji aphan kali, nelitum ladak jasemet pet ke, jasemet Team Karbi Anglong aphan keberji pu aphan kali, jasemet pet labangso kachesong ke Karbi atum ning isipet donangpo lapen kachesong labangso longle alam ke, PGR VGR alam ke, halabangso alam ke non longle phelang Karbi aman apeng, Karbi atum anuttin thurpak pen Karbi kehailo pu anuttin mekkri meklang kachiru kacharam rat atok ano Karbi atum an thurpak. Lasi non apor itum ke aphi kachiru inang jongsi un-edet pune ke-un-e angdengsi non kedolo. Itum hala therak rema. Pini komatne Rongphar, komatne Rongpi aphan kangnek kali, pini Karbi akhei aphansi abang keche kebeso nangkangnek choi. Pini Karbi akhei aphansi pini nangkelangrem. Lasi halaso apotsi itum ke labangso amei abang dambom, lasi haladak abang ta tar pangthek ketar pen ingsek dakdak detlo. Ingsek dakdak det pusi ahok lo nelitum pulo. Pini nanglitum non kachesong bom ta athe pi ke lalo, jongsi nanglitum eviction klemtong thekthelang pulo tangte, eviction klemkle ako abang ke son phli ason pachunoi. Kechengsi trading license ingthanoi. Aron re pen pini pai angkai, pi pulo kangpai kangkai ke, lake government land, lake PGR VGR land. Sonni abang ke alangtum eviction notice pilo, eviction notice jongsi pilo pule lake illegal, lake aron re pensi kedo pusi eviction notice kepilo. Pai kangpai ta aron re pen kedo pusi pulo ta non ta alo ave pu ta pubom lang, ta lapu abang pai ingkai bom. Pai kangkai aphan ke alo do, eviction notice kipi aphan ta alo do, sitame pu eviction keklem aphan abang ke alo ave pu ta pubom. Lasi isi abang ke rat aphan ta isi kapamanghu, isi kapalu kapalampo. Lasi halaso along abang ke non lason PGR VGR along eviction keklem abang chunche aphrang, lason phli abang PGR la eviction abang ke klemtongte aphrang voter list ingthanoi, aron re pensi kedo, aron re pen kedo pune Pawan Kumar Rai kosonsi electoral roll amen dobom, kosonsi inut MAC do alongle phelang ave abang le. Kosonsi voter list amen dobomlo. Lapen anparta trading license kopi pusi non dobom lang, pi pusi business ada klem longbom lang, pi pusi business pathe longbom lang. Lapen anparta free land amukha abang non si seraksi, dak kopima chainong an ma kati kiji, bia an ma kati kiji, mate hadak afforestation mate forest department meno thengpi arong tong ke-eji ma. Hala abang ke Karbi Anglong Autonomous Council longle abang rai serak nang hala abang che. Lapu ason phli ason pensi non Karbi Anglong atok no abang ke tu lapu kachesong angdeng abang dengpon ikbomlo lapen la non Hamren jirike ning dodet aphi lo pune puthot East Karbi Anglong masi ako labangso kachesong abang dengpon thu ikpo.